מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ראש השנה, דף לג עמוד א'. לאמיר נעמען דף לב עמוד ב' גאנץ אונטן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, שופר של ראש השנה. א מענטש דארף צוקומען צו זיין שופר, די פראבלעם איז אבער ס'ליגט נישט גענוג נאנט צו אים. זאגט מיר די משנה, אין מעברין עליו את התחום. מדרבנן איז דא א גזירה, מ'טאר נישט ארויסגיין פונעם תחום, איז דו וועסט גיין ברענגען א שופר, טארסטו נישט גיין, אז דו וועסט גיין הערן א שופר, קענסטו נישט גיין, פארוואס ווייל דו גייסט חוץ לתחום. נאך א הלכה, ואין מפקחין עליו את הגל, כ'האב א שופר וואס איז אריינגעפאלן אויפן ערד און סתם שטיינער זענען געפאלן אויף דעם, איז ער וויל דאך גיין בלאזן שופר, טראכט ער זיך לאמיר נעמען דעם גל, לאמיר אוועקנעמען די שטיינער דא, לאמיר ארויסברענגען דעם שופר. אויף דעם זאגט די משנה ניין, ואין מפקחין עליו את הגל, איסור מוקצה, די שטיינער, אויב אזוי קענסט נישט צוקומען צו די שופר, לאז עס דארטן. נאך א הלכה, לא עולים באילן, מען טאר נישט ארויפקריכן אויף א בוים, ולא רוכבין על גבי בהמה, איך קען נישט גיין רייטן אויף א בהמה, ביידע בעצם איז די זעלבע מקור איסור, כ'האב מורא דו גייסט דא אפברעכן א חלק פונעם בוים, אדער ווייל דו קריכסט ארויף, אדער פשוט ווייל דו ווילסט שלאגן דיין בהמה זאל גיין אביסל שנעלער, שניידסטו אפ א צווייגל, איז פאר דעם וויבאלד דו קענסט דא צוקומען צו איסור דאורייתא, זאג איך דיר ניין, לאז אפ דעם שופר, גיי נישט רייטן אויף א בהמה, קריך נישט ארויף אויפן בוים, לאז עס דארטן. און נאך א הלכה, ולא שטין על פני המים, איך קען נישט גיין אריבער שווימען ביים וואסער, פארוואס ווייל איך האב מורא אפשר וועסטו גיין מאכן דא א ראפט, וועסטו וועלן אריבער גיין אין די וואסער, וועסטו דיך בויען עפעס דא, איז פאר דעם קען איך נישט אריבער גיין אין וואסער צו גיין ברענגען א שופר. ואין חותכין אותו, איך קען אויך נישט שניידן מיין שופר, בין בדבר שהוא משום שבות, סיי מיט א זאך וואס בעצם די שניידן, און איך וויל דאך שפעטער קענען הערן דעם קול השופר, אבער די שניידן וועל איך נאר עובר זיין איסור דרבנן, ובין בדבר שהוא משום לא תעשה, אדער א זאך וואס וועל איך צוקומען צו א דאורייתא. זאגט די משנה, אבל אם רצה ליתן לתוכו מים או יין יתן, אז דו ווילסט פשוט רייניגן דיין שופר, זאלסט האבן א בעסערע קול, זאל זיך לייכטער בלאזן, אין אזא פאל זאג איך, וואסער, וויין וועסטו אריינלייגן, דאס קענסטו מאכן, איך האב נישט קיין פראבלעם, איך האב נישט מורא דאס וועט צוקומען צו מתקן מנא זיין, ווייל למעשה דיין שופר ארבעט דאך, דו קענסט בלאזן, ווילסט עס מאכן אביסל בעסער, דאס מעג איך טון. זאגט די משנה נאך א הלכה, אין מעכבין את התינוקות מלתקוע, קינדער וואס שפילן זיך מיט א שופר, איך סטאפ זיי נישט, איך לאז זיי בלאזן דערמיט, אבל און אפילו, אבל נעמט מען ארויס, ומתעסקין עמהן עד שילמדו, איך קען זיך אפילו זעצן מיט זיי, זיי אויסלערנען, קוק, איך וועל דיר ווייזן ווי אזוי מען דארף בלאזן כדי זיי זאלן זיך קענען לערנען, איך וויל זיי מחנך זיין במצוה, איז איך אליינס, איך האב שוין יוצא געווען, איך וויל נישט בלאזן, אבער איך קען זאגן פאר די קינדער, דו ווילסט בלאזן, איך וועל ענק ווייזן ווי אזוי, די טעקניקס וואס מען דארף טון כדי זאלסט קענען יוצא זיין די מצוה, זאלסט דיך אויסלערנען. זאגט די משנה נאך א הלכה, והמתעסק לא יצא, איינער וואס סתם שפילט זיך ארום מיט א שופר, אונז האבן שוין געהאט די הלכה פריער אויך דערמאנט, סתם, ער מיינט נישט דא צו בלאזן, ער בלאזט שפילט ארום מיט זיין שופר, און גראדע קומט ארויס א קול, וואלט איך געמיינט צו זאגן, אקעי, למעשה איך האב געהערט דעם קול, איך האב געבלאזן, ס'איז טאקע איך האב נישט געמיינט צו בלאזן, אבער למעשה, איך האב געהערט, וואלט איך געמיינט איך בין יוצא, זאגט די משנה ניין, והמתעסק לא יצא, און די זעלבע זאך איז אויך והשומע מן המתעסק לא יצא, אז דו הערסט פון איינעם וואס יענער שפילט זיך נאר ארום מיטן שופר, ער האט נישט קיין שום אינטערעסע צו בלאזן, נאר גראדע איז ארויסגעקומען א קול, אז דו הערסט אזא קול זאלסטו וויסן דו קענסט נישט יוצא זיין דערמיט. זאגט די גמרא, מאי טעמא, לכאורה דארף מען דא פארשטיין די משנה, די משנה ברענגט מיר דא א גאנצע ליסט, גיין חוץ לתחום, גיין אריבער וואסער, גיין אויפן בוים, אויף א בהמה, די אלע דינים, לכאורה פארוואס קען איך דאס נישט טון? לכאורה דארף מען דא פארשטיין, די מצוה פון שופר איז דאך אן עשה, די תורה זאגט מיר יום תרועה יהיה לכם. אויפן אנדערע זייט האסטו איסור מלאכה, כל מלאכת עבודה לא תעשו, האב איך אן עשה מיט א לא תעשה. מיר ווייסן דאך אז עשה איז דוחה לא תעשה. וואס קומסטו מיט א גאנצע ליסט? זאג איך ניין דאס קענסטו נישט טון, דאס קענסטו נישט טון, איין מינוט פארוואס נישט? כ'האב אן עשה פון יום תרועה יהיה לכם, איך מוז בלאזן שופר, אויפן אנדערע זייט האב איך א לא תעשה, האב איך אן עשה דוחה לא תעשה, וואס איז די פראבלעם? ענטפערט די גמרא, שופר עשה הוא, זאלסטו וויסן שופר איז אן עשה, אבער ויום טוב עשה ולא תעשה, ואין עשה דוחה את לא תעשה ועשה. זאלסטו וויסן ביסטו גערעכט טאקע שופר איז טאקע אן עשה, אבער די איסור מלאכה איז סיי אן עשה און סיי לא תעשה, די תורה זאגט אונז, יהיו לכם שבתון, איז לערן איך פון דעם אז דו מוזט האבן די שבתון דו טארסט נישט מאכן קיין מלאכה, און ווייטער אויך כל מלאכת עבודה לא תעשו. האב איך אן עשה מיט א לא תעשה, כנגד דעם שופר וואס איז נאר אן עשה, איז אן עשה זאל דוחה זיין אן עשה מיט א לא תעשה דאס קען איך נישט טון, איז פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די גאנצע ליסט פון די משנה, דו מעגסט דאס נישט טון, ווייל כאטשיג בעצם ס'איז אן עשה, אבער די עשה איז נישט שטערקער ווי די עשה מיטן לא תעשה. איז געשטאנען די משנה לעולים באילן ולרוכבין על גבי בהמה. פרעגט די גמרא אזוי, השתא דרבנן אמרת לא. דו הייבסט אן די משנה מיט צוויי פעלער. דו הייבסט אן מיט די משנה איינער וואס גייט אריבער די תחום, אדער איינער וואס וויל ארויסשלעפן פון אונטער שטיינער א שופר. וואס לכאורה דאס איז פשוט א גזירת דרבנן. רבנן האבן געמאכט א גזירה, דו טארסט נישט ארויסגיין חוץ לתחום. רבנן האבן געמאכט א גזירה, איסור מוקצה. פארשטיי איך זייער גוט. און דו זאגסט ניין אפילו דו האסט שופר וואס דאורייתא, קען איך נישט עובר זיין די איסור דרבנן. אבער די נעקסטע חלק די לעולים באילן ולרוכבין על גבי בהמה, לכאורה דאס איז דאך א דאורייתא. פארוואס האבן רבנן געמאכט אז איך זאל נישט מעגן גיין אויף א בוים? פארוואס מעג איך נישט גיין רייטן אויף א בהמה? ווייל איך וועל צוקומען צו איסור דאורייתא, איז אויף דעם פרעגט די גמרא השתא דרבנן אמרת דלא, סתם איסור דרבנן זאגסטו מיר, דאס איז שטערקער, און איך קען נישט גיין עובר זיין כדי יוצא צו זיין די מצוה פון שופר, איז א דרבנן וואס איז בעיסד אויף א דאורייתא, איך קען צוקומען אז איך גיי מאכן דעם רבנן וועל איך צוקומען צו א דאורייתא, אוודאי און אוודאי קען איך דאס נישט טון. איז אויף דעם פרעגט די גמרא השתא דרבנן אמרת לא דאורייתא מיבעיא, און הייסטו מיר פרעגן איין מינוט, דו האסט מיר פריער געזאגט עשה דוחה לא תעשה, אבער עשה קען נישט דוחה זיין א עשה מיט א לא תעשה, אבער איין מינוט, אז דו זאגסט מיר יעצט אלעס נאר דרבנן'ס, וואס איז די פראבלעם? דא האב איך א דאורייתא פון גיין בלאזן שופר, און דא קומט דרבנן. תירוץ איז, אז ווען רבנן מאכן זייער גזירות, עשו חיזוק לדבריהם, אז אונזערע הלכות איז אזוי ווי א דאורייתא, און אזוי ווי דאורייתא קענסטו נישט אוועקשטופן, איז אונזערע הלכות אפילו עס נאר דרבנן קענסטו אויך נישט אוועקשטופן. אבער דא פרעגט די גמרא פאר א צווייטן שלב, דא האסטו א דרבנן וואס דו קענסט נישט אוועקשטופן וואס דרבנן איז נאר דרבנן, רבנן האבן געמאכט א גזירה ווייל אזוי האבן זיי געוואלט מאכן. מה שאין כן ווען איך האב א גזירה רבנן וואס זיי מאכן אטו דאורייתא אוודאי קען איך עס נישט מאכן, אויף דעם פרעגט די גמרא השתא דרבנן אמרת לא דאורייתא מיבעיא. אויף דעם זאגט די גמרא יא, זו ואין צריך לומר זו קתני, ביסטו גערעכט. בעצם אז דו זאגסט מיר אז שופר קען נישט דוחה זיין א דרבנן וואס מ'האט נאר געבעיסט אויף א דרבנן, איז אוודאי און אוודאי א דרבנן וואס געבעיסט אויף א דאורייתא קען איך נישט דוחה זיין. נאר וואס, זו ואין צריך לומר זו קתני. און ווי רש"י ברענגט שוין ארויס, אז ס'איז אביסל שווער צו זאגן די גאנצע זאך, ויש גמגום בדבר, ונראה בעינא דלא גרסינן לה. די גלגל, די מוקצה איז עפעס סתם רבנן ווייל ס'איז איינגעפאלן, אה לאמיר מאכן איסור מוקצה. איסור מוקצה איז דאך אויך נאר געבעיסט ווייל מ'קען צוקומען צו א דאורייתא. די זעלבע זאך איז מיטן ערשטן דין, תחום איז עפעס נאר געמאכט ווייל רבנן איז איינגעפאלן אקעי לאמיר מאכן תחום. ניין ס'איז דאך געבעיסט ווייל מ'קען צוקומען צו א דאורייתא. איז פאר דעם זאגט רש"י, ויש גמגום בדבר ונראה בעינא דלא גרסינן לה און די גאנצע שורה דא דארף מען ארויסנעמען, די קשיא איז נישט קיין קשיא און די תירוץ איז נישט קיין תירוץ. זאגט די גמרא ווייטער, ואין חותכין אותו בין בדבר שהוא משום שבות ובין בדבר שהוא משום לא תעשה, גיין שניידן דעם שופר, איך וויל עס מתקן זיין, דאס קען איך נישט טון, סיי דו ווילסט עס מאכן מיט א זאך וואס איז נאר עובר דרבנן, סיי דו גייסט עס מאכן אין א וועג וואס דו ביסט עובר דאורייתא, מעגסטו דאס נישט טון. זאגט די גמרא געב מיר דא א משל, זאגט די גמרא יא, משום שבות איז מגלא, אז דו גייסט עס מאכן מיט א מגלא, מאכסט אזא רינדיגע מעסער וואס מען שניידט מיט דעם ווייץ, מיט דעם מעג איך עס נישט טון, ס'איז נאר איסור דרבנן, ס'איז נישט די נארמאלע וועג צו טון אזוי, נאך אלס זאלסטו וויסן ס'איז אסור. לא תעשה, ווי אזוי בין איך עובר פאר לא תעשה? זאגט מען סכינא מיט א נארמאלע מעסער. אויף דעם פרעגט די גמרא השתא משום שבות אמרת לא, מה דאך א מעסער וואס איך בין עובר דרבנן זאגסטו מיר דו טארסט נישט עובר זיין דרבנן כדי יוצא צו זיין מצוה פון תקיעת שופר, אויב אזוי לא תעשה מיבעיא, אז דו גייסט עובר זיין א עכטע דאורייתא לא תעשה מיט א נארמאלע מעסער, דארפסט מיר קומען זאגן אה, דרבנן איז אסור, דאס איז אויכעט אסור, נו אוודאי, אז אפילו רבנן איז אסור עובר צו זיין כדי צו עובר זיין, כדי צו קענען מקיים זיין מצוה תקיעת שופר, אוודאי און אוודאי דאורייתא איז זיכער אסור צו זיין עובר. אויף דעם זאגט די גמרא ניין זו ואין צריך לומר זו קתני, ווארט אויף מדריגות, דרבנן איז אסור, ולא צריך לומר זו דאס איז אויכעט אסור. איז געשטאנען די משנה אבל אם רצה ליתן לתוכו מים או יין יתן, אז וויל די קול זאל זיין בעסער, זאל זיין שענער, ער לייגט אריין וויין, וואסער, דאס מעג איך טון. זאגט די גמרא מים או יין אין, דווקא וואסער אדער וויין דאס מעג איך אריינלייגן, מי רגליים לא, אבער אריינלייגן מי רגליים וואס זעט זיך אויס האט עפעס א שארפקייט אין זיך, וואס דאס קען עפעס בעסער אויסרייניגן דעם שופר, מאכן נאך בעסער, אויף דעם טאר איך נישט. זאגט די גמרא מתניתין מני. אבא שאול היא, דתניא אבא שאול אומר, מים או יין מותר כדי לצחצחו, וואסער אדער וויין דאס מעג איך טון, אבער מי רגליים אסור מפני הכבוד. דו גייסט דא מקיים זיין א מצוה, דו גייסט דא טון א מורא'דיגע מצוה, מען גייט דא געדענקען כלל ישראל, גייסטו גיין נוצן דא מי רגליים, מפני הכבוד מעג איך דאס נישט טון. זאגט די גמרא ווייטער, אין מעכבין את התינוקות מלתקוע, קינדער, זיי שפילן זיך ארום מיטן שופר, איך לאז זיי, איך גיי זיי נישט איך גיי זיי נישט סטאפן. זאגט די גמרא אבער הא נשים מעכבין, אבער פרויען, אז איך זע א פרוי זי בלאזט אריין מיט א שופר, זאלסטו וויסן מעכבין, פארוואס? וויבאלד זיי זענען פטור, און זיי גייען יעצט בלאזן שופר, איז דאס נישט נאר סתם אז איך לאז זיי נישט טון, נאר ס'איז א איסור זאגט רש"י, ס'איז א איסור פון בל תוסיף. זיי האבן נישט מחיוב, זייער שופר האט גארנישט צו טון מיט זיי, קומסט דו בלאזן שופר, ביסטו עובר בל תוסיף. אויף דעם פרעגט די גמרא והתניא, מיר האבן דאך געלערנט, אין מעכבין לא את הנשים ולא את התינוקות מלתקוע ביום טוב, די ברייתא זאגט מיר זייער קלאר אז אין מעכבין לא את הנשים ולא את התינוקות מלתקוע ביום טוב, זע איך דאך אז פרויען, איך לאז זיי אויכעט, וואס קומסטו מיר דא זאגן איך האב א פראבלעם פון בל תוסיף, ווען די ברייתא זאגט מיר קלאר נישט אזוי. אמר אביי זאגט אביי לא קשיא, זאל ער ענטפערן, הא רבי יהודה, הא רבי יוסי ורבי שמעון, אונזערע משנה איז רבי יהודה, און די ברייתא וואס זאגט מען טאר יא, דאס איז רבי יוסי מיט רבי שמעון, דתניא, דבר אל בני ישראל, די תורה זאגט אונז דבר אל בני ישראל, ליין איך דעם פסוק אזוי, שטייט דארט אין ויקרא דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם אדם כי יקריב מכם קרבן לה' מן הבהמה מן הבקר מן הצאן תקריבו את קרבנכם, גייט די פסוק ווייטער אם עולה קרבנו מן הבקר זכר תמים יקריבנו אל פתח אוהל מועד יקריב אותו לרצונו לפני ה', שפעטער זאגט מיר די תורה יעצט וואס דו דארפסט טון וסמך ידו על ראש העולה, מען דארף זיך גיין שטיצן אויפן עולה. איז אויף דעם זאגט די גמרא, זאגט די ברייתא דבר אל בני ישראל, די פסוק הייבט אן מיט דבר אל בני ישראל, וואס מיינט דאס? בני ישראל סומכין ואין בנות ישראל סומכות, דברי רבי יהודה. זאגט דער רבי יהודה, זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר דבר אל בני ישראל, ווער האט די מצוה פון וסמך ידו על ראש העולה? דאס איז נאר בני ישראל, ואין בנות ישראל סומכות, און פרויען זיי זענען זיך נישט סומך, און פאר דעם טאמער זיי קומען יא זיך סומך זיין, זאלסטו וויסן ביסטו עובר בל תוסיף, דברי רבי יהודה. און אויב אזוי יעצט קען איך שוין זייער גוט פארשטיין, אונזערע משנה וואס זאגט דווקא ביי קינדער זיי לאז איך אבער פרויען לאז איך נישט, פארוואס ווייל איך האב א פראבלעם פון בל תוסיף, דאס איז שיטת רבי יהודה, וואס ער געהאלטן, אז בני ישראל און נישט בנות ישראל, און אויב בנות ישראל קומען יא, ביסטו עובר בל תוסיף. מה שאין כן רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, נשים סומכות רשות. איך ווייס זיי זענען נישט מחיוב, אבער זיי ווילן קענען זיי, דו ביסט נישט עובר. און אויב אזוי די זעלבע זאך מיטן שופר, אויב זאג איך דו ביסט נישט עובר, אקעי, אז דו האסט די רשות דו ווילסט עס טון מעגסט עס טון, אויב אזוי קען איך טאקע גיין בלאזן, און פאר דעם אז זיי זענען זיך מתעסק מיטן שופר, זענען זיי נישט עובר, און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא, געזונטהייט, טאמער זיי זענען דארטן, זיי שפילן זיך ארום, אין מתעכבות דארף מען זיי נישט אפהאקן. איז געשטאנען אין די משנה, אבל מתעסקין בהם עד שילמדו. אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר, אפילו בשבת. זאלסטו וויסן אלס מצוות חינוך, אפילו בשבת קען איך זיך זעצן מיט מיין קינד, און ער בלאזט מיטן שופר, און איך ווייז אים, אזוי זאלסטו יא טון, אזוי נישט טון, דא לענגער דא קערצער, דאס הייסט כדי מחנך זיין מיין קינד, אפילו שבת וואס פאלט אויף ראש השנה, געזונטהייט קען איך גיין מיט מיין קינד בלאזן. כאטשיג איך אליינס איך גדול, איך טאר נישט בלאזן אויף שבת. אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט פריער, שמא יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים. אבער אלס חינוך, אלס די מצוה פון חינוך, קען איך זיך גיין זעצן מיטן קינד און איך קען אים אויסלערנען ווי אזוי מ'בלאזט. זאגט די גמרא תניא נמי הכי, אונז האבן א ברייתא וואס זאגט די זעלבע זאך, מתעסקין בהן עד שילמדו, און אפילו בשבת, ראש השנה געפאלט אויף שבת, יתעסקו עמהן עד שילמדו, קען איך זיך זעצן מיט זיי, זיי אויסצולערנען אזוי און אזוי בלאזט מען שופר. זאגט מיר די ברייתא ווייטער, ואין מעכבין התינוקות מלתקוע בשבת, איך דארף זיי נישט סטאפן אז זיי בלאזן אויף שבת, ואין צריך לומר ביום טוב, אז ראש השנה פאלט אויף שבת, איך דארף זיי נישט מעכב זיין, און אוודאי און אוודאי א נארמאלע יום טוב, א נארמאלע ראש השנה, וואס איך האב שוין יוצא געווען, מדרבנן קען איך נישט ווייטער גיין סתם אזוי בלאזן, אבער פאר מיין קינד, אין מעכבין איך דארף אים נישט סטאפן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, הא גופא קשיא, די ברייתא לכאורה דאך א סתירה אין זיך אליינס. אמרת דו הייבסט אן די ברייתא זאגן מתעסקין בהן עד שילמדו, ואפילו בשבת, איך קען זיך זעצן מיטן קינד ביז זאל לערנען און אפילו אויף שבת, דאס הייסט איך קען לכתחילה גיין דא זיצן מיט מיין קינד איך גיי אים אויסלערנען, אלמא לכתחילה אמרינן תקעו, קען איך זאגן פאר דעם קינד, גיי בלאז איך וויל דיך אויסלערנען, איך ווייס ס'איז שבת, אבער חינוך איך מעג דיך זאגן, גיי זעץ דיך לאמיר בלאזן. והדר תני אבער צום סוף ענדיגט די ברייתא, אין מעכבין, דאס הייסט אז די קינד האט אנגעהויבן, אין מעכבין, עיכובא הוא דלא מעכבינן, הא לכתחילה לא אמרינן תקעו, איז דאך משמע פון די ברייתא, צו זאגן פאר'ן קינד קינד לאמיר זיך זעצן, דאס קען איך נישט טון, סתם ווייל די קינד זיצט שוין ער בלאזט, אקעי, אין מעכבין דעמאלטס דארף איך אים נישט סטאפן. לכאו' דאס איז דאך א סתירה אין די ברייתא אליינס, אנהייב הייבסטו אן זאגן אז איך קען דיר זאגן, אז מתעסקין עמהן, דאס הייסט לכאורה לכתחילה, און שפעטער אין מעכבין פשט איז בדיעבד אז יענער זיצט שוין, אקעי אין מעכבין. איז לכאורה דאס דאך א סתירה אין די ברייתא אליינס. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, עס איז נישט קיין קשיא, כאן בקטן שהגיע לחינוך, אז דו האסט א קטן וואס הגיע לחינוך, דעמאלטס מתעסקין עמהן, קען איך זיך גיין זעצן מיט אים, שעפעלע קום לאמיר גיין לערנען שב לאמיר לערנען דעם שופר, איך ווייס ס'איז שבת, אבער אלס חינוך מעג איך דאס טון, כאן בקטן שלא הגיע לחינוך, אבער טאמער ס'איז א קטן שלא הגיע לחינוך, אין אזא מצב זאג איך אין מעכבין, אז די קינד הייבט אן, דא זאג איך אקעי אין מעכבין דו דארפסט נישט סטאפן, אבער איך זאל לכתחילה אים ענקארעדזשן קום לאמיר גיין, דאס קען איך נאר טון ביי א קטן שהגיע לחינוך. זאגט די גמרא ווייטער, איז געשטאנען אין די משנה והמתעסק לא יצא, איינער וואס סתם הערט דעם שופר, ער שפילט ארום מיטן שופר, און גראדע הערט ער דעם קול השופר, זאלסטו וויסן לא יצא. זאגט די גמרא הא תוקע לשיר יצא, דאס מיינט אבער איינער וואס איז תוקע לשיר, ער בלאזט ווייל ער וויל בלאזן, אבער ער בלאזט נישט ווייל ער וויל בלאזן און מאכן תקיעת שופר, ער וויל שפילן א ניגון. דער מתעסק מיינט ער שפילט ארום מיטן שופר גארנישט, ער פלאנט בכלל נישט צו בלאזן דא, גראדע קומט אים ארויס עפעס א קול, אויף דעם זאג איך דאס איז גארנישט. אבער אויף דעם קען איך דאך מדייק זיין הא תוקע לשיר אז דו גייסט יא בלאזן ווייל דו ווילסט בלאזן. נאר וואס דיין כוונה איז נישט צו יוצא זיין די מצוה, איך גיי בלאזן כדי צו שפילן א ניגון. אויב אזוי לכאורה יצא קענסטו מדייק זיין פון די משנה אז דו ביסט יוצא. און אויב אזוי לימא מסייע ליה לרבא, לכאורה דאס ממש א ראיה צו רבא, דאמר רבא התוקע לשיר יצא. אז מצוות דארף נישט האבן קיין כוונה, און אויב אזוי ווען איך גיי דא בלאזן א ניגון, למעשה האסטו געבלאזן, ביסטו יוצא, לכאו' דאס ממש א ראיה, זעסטו ממש פון אונזערע משנה, ווען איז א פראבלעם דאס איז נאר מתעסק, אבער שיר, דאס הייסט נישט מתעסק ווייל ער וויל טאקע בלאזן, נאר נישט תקיעות, נאר ער וויל בלאזן סתם א ניגון, און אויף דעם זאג איך דיר יצא, פארוואס ביסטו יוצא? מוז דאך זיין ווי רבא זאגט, ווייל כדי צו מקיים זיין א מצוה מוז איך נישט האבן קיין כוונה. און אז איך מוז נישט האבן קיין כוונה, נאר דיין מינימום ריקווייערמענט איז פשוט צו וועלן בלאזן, וועלן בלאזן האב איך געטון. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דילמא תוקע לשיר נמי מתעסק קרי ליה, צו ברענגען א ראיה פון דא צו רבא דאס קענסטו מיר נישט, קען זיין ער איז מסכים, אבער צו ברענגען א ראיה פון דא דאס קען איך נישט טון, ווייל קען זיין אז ער האלט אז איינער וואס בלאזט לשיר דאס הייסט אויך פאלט אויך אריין אין מתעסק, און פאר דעם איז ער ערגער, בעצם קען זיין אז יא כוונה, נישט כוונה דאס גיי איך נישט אריין יעצט. אבער צו ברענגען א ראיה פון דא קענסטו נישט. רבא אוודאי האט אפגעטיילט כאילו ס'איז דא דריי מדריגות. ס'איז דא א מדריגה איינער וואס בלאזט סתם ווייל ער פעפערט אריין מיטן שופר שפילט ארום און גראדע קומט ארויס א קול. דער זאגט רבא דאס טויגט זיכער נישט. מתעסק לשיר, דאס הייסט נישט קיין מתעסק נאר דו פלאנסט זיך צו בלאזן, נאר גראדע נישט די תקיעות נאר א ניגון. זאגט רבא דאס איז פיין ווייל מצוות לא בעי כוונה. און אוודאי דו האסט א שופר דו ווילסט בלאזן מיט כוונה איך גיי בלאזן, אוודאי ביסטו יוצא. ווילסט מיר ברענגען דא א ראיה אז מתעסק? ווילסט מיר ברענגען דא א ראיה אז די שיר, דאס הייסט אזוי ווי די מיטלערע מדריגה און זאגן אה, דו זעסט דאך ער בלאזט לשיר, ער וויל בלאזן, און דו זעסט ביסט יוצא? זאגט ער ניין קענסט נישט ברענגען קיין ראיה, דילמא תוקע לשיר נמי מתעסק קרי ליה, און פאר דעם וועט ער טאקע נישט יוצא זיין, און זאגן די שיר, מאך נישט קיין דיוק אז שיר איז יא יוצא, ניין קען זיין אז שיר איז אויך נישט יוצא, ווייל דאס הייסט ביי די משנה אזוי ווי א מתעסק. זאגט די גמרא ווייטער, והשומע מן המתעסק לא יצא, דער וואס הערט פון דער וואס סתם שפילט זיך מיט א שופר, און יענער האט נישט אין פלאן צו בלאזן נאר גראדע קומט ארויס א קול, וואלסטו געמיינט דו ביסט יוצא, זאג איך דיר ניין, אז דער שומע דער איז אויך נישט יוצא. זאגט די גמרא, אבל השומע מן המשמיע לעצמו מאי יצא, קען איך דאך מדייק זיין אז איינער בלאזט טאקע ווייל ער וויל בלאזן, אבער ער האט נישט אין מיך אינזין, אבער יענער בלאזט ווייל ער וויל בלאזן ער וויל יוצא זיין, אז איך הער אזא תקיעה בין איך יא יוצא, ווען בין איך נישט יוצא א תקיעה? דאס איז נאר טאמער א חבר שפילט ארום מיט א שופר און גראדע קומט ארויס א קול שופר, דעמאלטס בין איך נישט יוצא, אבער אויב האב איך א צווייטע חבר וואס ער בלאזט ווייל ער וויל בלאזן, ער. ער וויל יוצא זיין די מצוה, און איך הער אזא קול, לכאורה איז משמע אז יצא. איי מיין חבר האט מיך בכלל נישט אינזין? מאכט מיר נישט אויס. ווילאנג מיין חבר האט טאקע כוונה צו גיין בלאזן איז ער יוצא. אויב אזוי לימא תבעיה תיובתא דרבי זירא, דאמר ליה רבי זירא לשמעיה, איכוון ותקע לי, ער האט דאך געהאלטן, און ער האט געזאגט פאר זיין שמש, ווען דו בלאזט, האב אינזין אז דו בלאזט פאר מיך. דאס הייסט ער האט געהאלטן די בלאזער דארף אינזין האבן די שומע. דא זעה איך דאך, ניין? אז דווקא די שומע מוז נאר מאכן זיכער אז דער וואס בלאזט, בלאזט כדי צו קענען מקיים זיין די מצוה, און נישט סתם ווייל ער שפילט ארום מיטן שופר. אבער די מינוט וואס יענער בלאזט טאקע אלס מקיים זיין די מצוה, מוז דער בלאזער מיך נישט אינזין האבן, און אויב אזוי לכאורה דאך א קשיא פון רב זירא. זאגט די גמרא ניין, דילמא איידי דתנא רישא מתעסק, תנא סיפא נמי מתעסק. זאגט ער ניין, דער לשון דא מתעסק מיינט נישט דווקא דו קענסט מדייק זיין פון דעם אה, אויב אבער איז ער נישט מתעסק דעמאלטס קענסטו יא מקיים זיין, דעמאלטס קען ער דיך מוציא זיין. נאר וויבאלד די משנה וויל אונז ארויסברענגען די דין והמתעסק לא יצא, איינער וואס שפילט ארום מיטן שופר איז לא יצא, זאגט אויך והשומע מן המתעסק לא יצא, אבער מיינט נישט נאר צו זאגן השומע מן המתעסק, אבער ווען יענער איז נישט א מתעסק נאר יענער בלאזט טאקע בין איך יא יוצא אטאמעטיקלי, ניין, די ווארט מן המתעסק איז פשוט ווייל א פאל פארדעם גערעדט פון מתעסק, רעדט אויך פון מתעסק. אבער לעולם האלט אין די משנה צו זאגן אז דו הערסט פון א צווייטן, מוז דער צווייטער דיך אינזין האבן כדי זאלסט קענען יוצא זיין די מצוה פון תקיעת שופר.